44-cü şəxsiyyət Əbu İshaq İbrahim ibn Əhməd Xavvas. İbrahimul Xavvas deyib məşğul bugünlər Xavvas. İmamı Cüneydin və imamı Əbu Hüseyin Nuri'nin tənqişlərindən, dostlarından. Bu kişi xüsusən təvəkkül babıda və riyazət babıda nəsibələri kətdə bugün. Yəni təvəkkül babıda yuqarı məqamda bugünlər. Rəydə 291-ci ilə vəfat etkən əkərlər. O kişi qarın ağırlıq kəsər bu dənə kəllər. İç ot kədiydi o. Hər səpər tarət ki, yürütürədiyindi o. Hər səpər bargəndə barıb, qayt gəlib, yata vurmasından barıb, tarətdən çıxıb, tarət qılıb, gəlib, iki rəkət namazı qırıb. Şu qıb təkrarlanan, bir neçə mətlə, 10 mətlə bu dənə. Ahırı şu tarihte kirgen peyitlerde afat etken ikerler. Suğu yaparken peyitti. Ben işkenimde, okuyanımda 70 mertte mi diye okuyandım. Bir günde 70 mertte kirgenler diye. Kırk mertte kirgen ki ahırı her sefer barıp tarihte, tarihten çıkıp gelip, tarih kırıp gelip yine namazı kovur derler de. Aytarkanlar ki İbrahim Xavvas ilim rivoyatni ko'plik emas. Balki olim ilmiga ergashgan, ilmini ishlatgan, sunnatga iqtidor ergashgan odamdir, agarchi ma'lumoti oz bo'lsa. Olim kim? Ilmiga amal qilgan kishi olim. Agarchi ma'lumoti oz bo'lsa. Yana aytarkanlar ki İbrahim Xavvosning mashhur gaplari bu qalbning davosi 5tadir. Hamma ham qalbini isloh qilishni xohlaydi. 5ta chora bor. 5ta davo bor. Birinchisi Qur'oni Karimni tadabbur bilan qiroat qilish. Ikkinchisi qorinni bo'sh qo'yish. Uchinchisi tungi namoz. To'rtinchisi saharda tavba tazarruq qilish. Beshinchisi solihlar bilan birga o'tirish. Bularni g'oliban tartibi aksincha hosil bo'ladi. Solihlar bilan birga o'tiradi odam. Shundan ta'sir olib, saharda tavba tazarruq qiladigan bo'ladi. Keyin sahardagi tazarruq kamlik qilib qiyomullarga o'tadi. Qiyomullarni hosil qilish uchun kam yeyish kerak bo'ladi, roza tutadi, qorin bo'shaydi. Shundan keyin Qur'onni tadabburga aql ochiladi. Beshalasi har biri alohida davo o'zi. Lekin ko'proq hosil qilmoqchi bo'lsa, kishi aksincha tartibda hosil bo'ladi. Shuningdek, buni aksi qalbni qotiradi deb tushunsangiz bo'ladi. Qur'onni tadabbur qilmaslik. Qur'onni ustida fikr yuritmaslik. Yoyinki qorinni doim to'q tutish. Yoyinki mutlaqo tungi namozni tark qilish. Yoyinki har kun saharda uxlash. Yoki solihlar bilan o'tirmaslik. Boshqalar bilan band bo'lish. Telefon ham sizga ham majlis bo'ladi. Telefonda ham solihlar bilan bo'lish kerak muloqot. Ko'rgan narsamiz ham, ochgan narsamiz ham, o'qigan narsamiz ham. Gaplashuvimiz ham. Aksi qalbni qotiradi demak. Shu 5 ta muolaja aksi qalbni qotiradi. Bu 5 tasi qalbni munavvar qiladi, qalbni davolaydi.